ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ngāueʻaki pē mei heni kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama angamaheni ko ia ko e Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. ʻOku ʻoatu e talitali loto lelei, talitali loto fiefia kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki he polokalama ni, pehē kiate kimoutolu te mou toki mamata ai ʻi haʻo faingamālie, ʻoku fie fakahoko atu ʻema talitali loto māfana mo loto houngaʻia kiate kimoutolu. Neongo pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, pe ʻoku ke kau he ngaahi feituʻu ko eni ʻoku mau ʻi ai, ʻoku momoko he taimi ni, pe ko e feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku māfana, ka ʻoku ʻoatu e talitali loto fiefia pē mo e loto hangamālie ʻi heʻetau maʻu e faingamālie moʻui ke hoko atu ʻi he polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. ʻI he hoʻatā ni foki ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei ʻa e faifekau ki Senē ʻAositelēlia, ʻoku nau kei pongipongi he pongipongi ni. ʻI he houa ni ka ʻoku ou talitali lelei koe ʻe faifekau ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. Mou fēfē hake ʻi he ʻunuʻunu atu ʻa e momoko ke te momoko ange ʻi he taimi ni, ʻe faifekau, fēfē hake fāmili pea mo e ngāue ʻoku fakahoko ʻi ʻAositelēlia na? ʻAupito ʻe Solo pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai pea mo e ʻAlo mo hono Laumālie ʻi heʻetau aʻusia ʻa e pongipongi foʻou ko eni, koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻeta polokalama angamaheni. Solo, ko e fonua ni ʻoku ʻunu atu ki he mokoʻīʻī ʻaupito, ʻaupito ʻa e fonua ni, tatau pē ʻa e ʻaho pea mo e poʻuli. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ongosia ʻa e sino ʻi he fuʻu momoko toho ko eni. Ka ko e fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e kiʻi vahaʻa taimi kuo ulo mai laʻā ʻoku ne hanga ʻo fakamāfanaʻi. Lahilahi nofo pē ʻo kapati pē ʻi tuʻa e laʻā, Solo. Ko ia. Pea ko e fāmili ʻoku lelei pē, kau fakafoki atu ʻe Solo. Mālō ʻaupito, faifekau, ʻoku ou tui ko e ongoongo fakafiefia maʻu pē ia, ʻa e mahino e polokalama kotoa pē, ʻoku lelei pē ʻa e nofo pē mo e fāmili hena pē ki he ngāue ʻoku fatongia mamafa ʻoku ke fuesia pē mei ʻAositelēlia na. ʻI he houa ni foki faifekau, kimuʻa ke ta hoko atu ki heʻeta polokalama, ʻoku ou tui ko e kiʻi meʻa pē ʻoku hoko ʻi Tonga he taimi ni, ʻoku lolotonga lele ʻetau Fale Alea, talanoa he ngaahi patiseti, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa fakapaʻanga ki he fonua ke lava ʻo fakalele ʻaki e fonua ki he taʻu ni, mei he māhina ko eni ʻaho ʻuluaki ʻo Siulai ʻo lele ai ki he uike fakaʻosi ʻo Sune taʻu kahaʻu. Ko e konga pē ʻoku fakafiefia, ʻoku ongona mei Tonga, ʻoku ʻikai ke toe feʻamokaki ʻetau patiseti, ʻoku patiseti nōmolo pē taimi ni ʻoku ʻikai ke te fai feʻamokaki. Ka ʻoku ou tui ko e fakalakalaka ia ʻoku fakafiefia ʻetau sio neongo ʻoku hiki pē fika ki ʻolunga, ka ʻoku ʻikai ke feʻamokaki ʻetau patiseti tuʻunga fakapaʻanga, ʻoku ou tui mahalo ʻoku lahi ʻa e ngaahi tāpuaki kuo tuku hifo mei he langi ki Tonga. Ke tau ʻinasi ai, ʻe faifekau, ʻi he ngaahi tāpuaki ko ia kuo pulia atu ʻetau ngaahi fuʻu feʻamokaki he ngaahi taʻu eni ʻe tolu pe nima pe fā. ʻEtau patiseti feʻamokaki, feʻamokaki ai pē. Pe ko ʻetau nofo ai, ʻetau patiseti moʻua, moʻua ai pē patiseti ka ko e taʻu ni, kuo ngalingali kuo ʻi ai ha ngaahi fuʻu tāpuaki kuo tau tofanga e fonua, faifekau. ʻOku faifekau pē hoʻo vakai ki he meʻa tafaʻaki folofola, ʻoku kauhala tatau e ngaahi tāpuaki ko eni mei he meʻa tafaʻaki folofola pe ʻoku lele kehe pē ʻū meʻa ko eni. ʻE Solo, ʻoku fakafiefia foki ʻeta polokalama koeʻuhi. He ko ʻeta polokalama ʻoku ne hanga ʻo langalangaʻi maʻu pē ʻa e kakai ke nau ʻita. Ka ko ʻeku lave pē ki he tafaʻaki ko ia he meʻa. Neongo kuo tukuange mai ʻa e ongoongo fakafiefia mo fakafiemālie ko ia kuo kamata ke lato e feʻamokaki. ʻE Solo, ka ko e, ʻoku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ko e taimi ko ē ʻoku tau lotu ai pea ka kī tokolahi e veka ʻe tō e ʻuha. Pea kapau ʻe kī pē ha kiʻi veka tokosiʻi pea faingataʻa ke tō e ʻuha. Pea ʻoku pehē ʻeta fakakaukau atu ki he tuʻunga ʻo e patiseti ʻa Tonga. ʻOku pau ke tokolahi ange nima ʻoku hapai ki tuʻapuleʻanga, ko ʻene lahi ange ia ʻa e fakafiemālie ʻoku lahi e paʻanga ua. Pea kapau ʻe hapai pē ʻa e kiʻi nima ʻe 10 pe nima pe ua, ʻoku faingataʻa ke tō mai. ʻA ia ko hono tau sio foki he māʻopoʻopo ʻa e taimi ko ē ʻo e patiseti, ka ko hono palopalema ʻoku kiʻi, te tau kiʻi ō ʻo ʻefihia fokotuʻutuʻu he matapā ʻo hēvani. Ko hono ʻuhinga fuʻu lahi ʻetau kole ka pea foaki mai ʻa muli ia ʻenau ʻofa pea ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo totongi fakafoki. ʻE Faifekau, ko e konga foki ʻoku mālie ʻaupito heʻete sio atu. Ko e tau tafaʻaki ko eni ko ē ʻoku tau tokoni ko ē ki Tonga ko ē. ʻI heʻetau talanoa ko eni he patiseti, ʻoku kau foki e ngaahi tokoni ko eni ko ē ʻoku tau fai mei he kakai Tonga. Tuku kehe ange e ngaahi fonua ʻoku mahino ʻa Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻoku pau ke ʻi ai ʻenau paʻanga tokoni ʻanautolu ki he ngaahi fonua Pasifiki ʻo kau ai ʻa Tonga. Ka ko ʻetau paʻanga ʻoku lele he taʻu kotoa pē mei Sānuali ki Tīsema. Ko e taimi kotoa pē ʻoku te taaʻi ai ha kiʻi sēniti ki hoto fāmili ʻi Tonga, ʻoku maʻu ai ʻa e paʻanga ai. Ko e kakai ko eni ko hotau kāinga ʻoku nau ō mai he toli, ko ʻenau talafi, ko ʻenau vahe mo ʻenau paʻanga ki Tonga, ʻoku tānaki mo ia ki ai. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fonua ia ʻi māmani mo e Pasifiki ʻe tatau mo Tonga. Meimei taʻu kotoa pē ia ʻoku ʻalu pē sete paʻanga 200 miliona, ʻoku ʻalu hake 300 miliona. ʻE nofonofo pē ia he taʻu kotoa ʻetau paʻanga maʻu mei he paʻanga ʻoku talafi ki Tonga. Ka ʻoku ou sio atu Faifekau ko e fuʻu paʻanga lahi eni. Ko e taimi ni ʻoku kei fai e konifelenisi, ngaahi siasi ki Tonga, folau hotau kakai ki Tonga. Nau ō atu mo e ngaahi, ko e ngaahi fakamole mo e meʻa te nau fai ʻi Tonga. Tokoni ʻaupito ia ki heʻetau ʻekonōmika. Ka ko e poini ʻoku ou talanoa ki ai Faifekau, ʻoku ʻikai ke fakasiʻisiʻi e ngaahi tokoni ʻoku tau fai ʻe he kakai mei Tonga, kakai Tonga mei muli ni ki Tonga, he ʻoku tokoni lahi ia he patiseti ʻo e taʻu kotoa pē. Ko e fuʻu paʻanga lahi, ke tau pehē kapau ko e 200 miliona ʻi he taʻu kotoa pē, pe ko e fiha ʻoku maʻu tānaki mei he meʻa ko ia. Ka toʻo e foʻi meʻa ia ko ia ʻe Faifekau, mahalo he ʻikai ke ʻalu hifo ʻo feʻamokaki e polio ʻetau patiseti ʻa tautolu ia. Ka ʻoku mahuʻinga ʻe Faifekau, heʻete vakai. Moʻoni ʻaupito Solo. Ko ia he fakatokangaʻi pē, ko e taha foki ia Solo e meʻa ʻoku ta tui ki ai mei heʻeta polokalama, ʻoku ʻikai ke fepaki e politikale pea mo e lotu. Ko ia. ʻA e ʻuhinga ko eni. ʻOku lolotonga, ko e fuʻu taimi mahuʻinga taha eni ʻo e Fale Alea, ko hono aleaʻi e tuʻunga fakapaʻanga e fonua. Ko ia. Ka ke fakatokangaʻi, ko e uho ia e politikale ko e paʻanga. Ko ia. Ko e uho e lotu, ko e Tohi Tapu. Fakatokangaʻi ongo veʻeteka, ko e lotu mo e paʻanga. Ka ko e foʻi meʻa ʻoku ʻomai he maama e Tohi Tapu, ngāue ʻaonga ʻaki e paʻanga, hangē ko e lea ko ē he Kosipeli ʻa Luke, mou ngāue ʻaki e koloa kākā, ke fakatupu ai hano ʻofaʻi kimoutolu. Solo, ko e filosofia e foʻi talanoa ko ia. Ko hono filosofia ʻoku pehē ni. Ko e koloa kākā, ko e koloa kotoa ʻi māmani. ʻA e fale, ʻa e kā, ʻa e paʻanga, ʻa e meʻa kotoa, koloa kotoa pē ʻo e maama ko eni, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e koloa kākā. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fakalea ai ʻe Sīsū ko e kākā? He ko e koloa ʻe ngata, ʻe faʻitoka, ʻe ʻauha, ʻe ʻosi. Ko ia. ʻE leva, mou ngāue ʻaki e koloa kākā, ke fakatupu ai hano ʻofaʻi kimoutolu. Sai, ko e ʻuhinga mai ʻa Sīsū he filosofia e foʻi talanoa. Mou ngāue faitotonu ʻaki e koloa ʻosi ʻo māmani. Mou ngāue faitotonu ʻaki. He ko hoʻomou ngāue faitotonu ʻaki, pea te u toki falala atu mei hēvani, ʻo ʻoatu e koloa mahuʻinga ko e Laumālie ʻoku tolonga. Koloa moʻoni ia, ko e Laumālie. ʻE anga fēfē ke tau falala ki ha tokotaha tauhi koloa, ʻoku ne ngāue hala ʻaki e koloa kākā, ʻa e koloa ʻauha? ʻE toe fuʻu fakatuʻutāmaki ange ka falala mai e tauhi koloa fakahēvani, ʻo ʻomai ʻa e koloa ʻo e tauhi e laumālie ʻo e kakai. Fakatokangaʻi Solo, ʻoku ʻi ai e kau palōfita loi, ʻoku ʻi ai e kau tala laumālie loi, ʻoku nau hū holo he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fetaulaki mo e kalasi ko ia. Ko hono ʻuhinga ka fakamatala pea fakavetevete fakalelei Tohi Tapu. Ke nau mahinoʻi. Solo, ko e mahuʻinga ʻeta kiʻi hū ki he foʻi tafaʻaki ko eni, koeʻuhi ko e paʻanga, koeʻuhi mo e talanoa e Fale Alea ki he patiseti. Pea ko e foʻi meʻa ko ia, ʻoku sai ia he tafaʻaki ʻo e politikale, ka ko hono fakatuʻutāmaki e tafaʻaki fakalaumālie, he ko e Haʻapai, lahi ange ʻetau Haʻapai, te tau totongi fēfē fuʻu ivi ko ia, kakava ko ia, ki he kakai ʻoku ʻanautolu. Pea kapau te tau tala ko e ʻofa ia. Tā ko e ka nautolu pē naʻe ʻofa te nau hū ki hēvani. Ko tautolu naʻa tau tali e ʻofa, te tau ʻalu tautolu ki he ano afi lahilahi ko ē ʻi lolofonua. Ko ia, neongo ko e ʻofa, neongo ko e ʻofa ʻoku ʻomai, ka kuo ʻosi fakaʻilongaʻi, ko e faitotonu, ko e ʻomai pea totongi fakafoki. ʻOmi totongi fakafoki. Ko e patiseti eni e taʻu eni ʻe fiha, mo e puleʻanga eni ʻe fiha, ʻetau Haʻapai pē ki tuʻa puleʻanga. Mo e ʻofa ki mai ʻa e kakai. Tukuange ʻa e ʻofa ia fakapuleʻanga, ʻofa ʻAositelēlia, ʻofa Nuʻusila, ʻofa ʻAmelika. Ka tau sio ʻaki e ʻofa ʻa e kakai Tonga. Nau siʻi ngāue ʻi muli ni. Ngāue ʻi muli ni, ko e kai, ko e meʻa kotoa, foʻi koa, ko e meʻa kotoa pē ʻoku maʻu, ʻoku paʻanga e meʻa kotoa. Pea ʻoku toe hilifaki mai mo e kavenga ia ko ē ʻa Tonga, ʻi he ʻo lō 3, lō 4, lō 5, lō 7, lō 10. ʻA e koloa ko ia, ko e fehuʻi leva, mei he Tohi Tapu. Te tau totongi fēfē ʻofa ko ia. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ʻoku taki ʻomi, ʻo tuʻu ai, taki tuʻu ai ʻo mānava ʻo sio lelei. Pe ko e lahi ange ʻa e sai ʻa e level pe palanise, ʻa e ngāue fakalakalaka ʻa e patiseti. ʻIkai ko e foʻi ongoongo pē, ʻoku vaeua mālie. 400 tupu, ko e paʻanga ia mei he, ko e toʻo mei he kakava mo e kato ʻo e masiva ʻi Tonga. Pea 400 tupu, ko hono haʻao e kau Tonga kotoa pē ʻoku nofo muli, ʻo fai e Haʻapai kia nautolu, ke tokoni mai koeʻuhi ko e patiseti. Ko e fehuʻi mei he tafaʻaki e Tohi Tapu. ʻOku fakaʻotua, pe ʻoku fakatohitapu, pea te tau lava ai ke tau hū ʻaki e passport faitotonu, moʻui māʻoniʻoni ki hēvani, ʻikai. ʻOku tau kākā. Kau fakafoki atu Solo. Mahino ʻaupito, Faifekau, ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai. Ko e konga ia ʻoku totonu ke tau ako kotoa mei ai. Pe tau totongi fēfē, fakahoungaʻi fēfē e ngaahi ʻofa ko ia. Ka ko e niʻihi ʻoku nau fakahoungaʻi ʻaki ʻenau faitotonu, hono ngāueʻaki e paʻanga ko ia, ke ʻuhinga ke ʻoua ke mahino ʻoku hounga ʻaupito, ka ke he Faifekau mahino e fakatalanoa ʻoku ke ʻomai, ʻe lava ke tau ako kotoa pē mei ai ʻi he houa ni. Ka ko ʻeta polokalama foki Faifekau, ko e mahalo toe pē ha ta tohi ʻe fitu ʻi he Tohi Tapu pea ta aʻu ki he ngataʻanga, hangē ko ia ʻoku ke fakamatala he ta polokalama kotoa pē, ko e taimi aʻu ki ai ʻoku ta toki foki leva ki he ngaahi veesi Tohi Tapu haʻu mei ai. Ko e ngaahi puipuituʻa eni ʻoku ta talanoa ki ai pea ʻoku ou tui ko e ʻaonga atu ki he taha kotoa pē, ʻi he taimi ʻoku fakahoko ai e ngaahi puipuituʻa ko eni, pea ke fakamatala ka mau tangutu mautolu kotoa mo ʻoku fanongo, ʻo fakafanongo ke mau ʻilo e ʻū meʻa ko eni, pe ko e anga fēfē, he ko e ʻuhinga naʻa fai ʻoku te ʻalu atu ha taha ʻo malanga. Tā ko e tohi ia ko ia naʻe fai he taha kehe, ka te ʻalu atu kita tala ko e tohi ia naʻe fai he tokotaha kehe. Tā ko e foʻi talanoa kehe ia, ʻoku te fetakai kita ai, ko e foʻi talanoa totonu ia ʻo e Tohi Tapu, ka ʻoku hoko foki ʻū puipuituʻa ko eni ʻoku ke fakamatala ki ai. Ko e ako lelei ia pea ʻe tuku heni. Ko e taimi pē ngalo ai, nau foki pē ki he vitiō toe kiʻi huluʻi. Ko eni te tau teuteu malanga ia ʻĒmosi. Pea tau ʻalu pē ke fafangu Saione ʻo huluʻi. ʻO kiʻi vakai ange puipuituʻa ko ia ke ngā. ʻE Faifekau, ka ko e tohi ʻa ʻĒmosi ta ʻi ai he ʻaho ni. ʻA te u fakafoki kiate koe. ʻIo, mālō ʻaupito Solo maʻu faingamālie, pea ʻoku hangē pē ko e fakatalanoa kuo ke fai, kuo ta ʻi he tohi ʻĒmosi ʻi he ʻaho ni, pea kuo ta kamata ke ata mai e ngataʻanga. ʻA ia ko e tohi ʻa e palōfita ko ʻĒmosi ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko hono supiesi, pe ko hono kaveinga, ko e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ʻĒmosi, ko e hoko mai ʻa e fakamaau totonu, justice. ko e fakamaau totonu. Pea ko e taha eni e kaveinga naʻe malangaʻi ʻe ʻĒmosi, koeʻuhi ko e fuʻu lahi e faihala he puleʻanga, fuʻu lahi e faihala ʻi he puleʻanga fakatuʻi ʻi ʻIsileli pea mo Siuta. Pea ui ai ʻa e tokotaha ko eni ʻa ʻĒmosi, pea ko e kaveinga pē ia e ui ʻo ʻĒmosi, ko e hoko mai ʻa e fakamaau totonu, justice. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi? Ko ʻĒmosi pē. Ko ʻene haʻu pea mei he kiʻi kolo ko Tekoa. Ko Tekoa ko e taha ia ʻi he kiʻi kolo siʻisiʻi ʻoku tuʻu ʻi he vāhenga ʻo Siuta. ʻA ia ko e kilomita nai ʻe 20 pea mei Selusalema, pea kilomita nai ʻe 12 pea mei Pētelihema ki Tekoa. Ko ʻene haʻu ko ē pea mei Selusalema, kilomita ia ʻe 20, pea kilomita nai ʻe 12 pea mei Pētelihema. Ko ʻene ngāue, naʻe ʻikai ko ha hakoʻi palōfita ʻa ʻĒmosi. Ko ʻĒmosi, naʻe ʻikai ʻaupito ke ʻi ai hano totoʻi palōfita pe taulaʻeiki pe ʻi he tafaʻaki ʻo e lotu. Ko ʻĒmosi ko e tokotaha ngāue ia. Ko e tokotaha tauhi manu, pea mo e tele sukamino. Ko e faʻahinga ʻakau ko eni ko e sukamino, ʻoku hangē pē ia ko e fiki. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku failau ai ʻo fakafua mai ʻa e fiki, ʻa e sukamino, pea ko e, ʻoku pau leva ke nau hanga ʻo, ʻoku ʻi ai ko e hūfanga he fakatapu ʻi he foʻi taimi ko ē ʻoku laku fua mai ai, pea ko hono mui ko ē ʻoku naʻe kamata mai ai e matala e fisi ke fanauʻi mai foʻi fua. Manatuʻi ʻoku kiʻi popopopo pea ʻi ai ʻa e kiʻi, kamata ke tamatemate pea e fua. Pea ʻoku nofo e fanga kiʻi ʻinisēkite ai, ʻo ne hanga ia ʻo huhukia ʻa e ngaahi foʻi sukamino. Pea ko e ngāue ʻa e tangata ko eni, ko ʻene taimi ko ē ʻoku fakahifo ai ke fua ʻa e sukamino, ko ʻene meʻa ʻoku fai ko e ʻalu ʻo teleʻi ʻa e foʻi muiʻi fua kotoa pē, ko hono ʻuhinga ke hao pea mei he huhukia pea mo e kauloʻa. Ko e tefitoʻi ngāue ia naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni. Fakataha mo e tauhi manu, naʻa ne tauhi ai pē ʻa e fanga monumanu. Ko e tefitoʻi ngāue ia ʻa ʻĒmosi. Ko e kuonga tatau pē naʻe tupu ai ʻa ʻĒmosi, pea mo Hōsea, pea mo Siona. Ko e ongo foʻi palōfita ia ʻe ua, naʻa nau ʻi he vahaʻa taimi tatau pē. ʻĒmosi, Hōsea, pea Siona. Fakatokangaʻi leva e anga ʻenau tuʻu, meimei ui hokohoko mai pē kinautolu. ʻOsi pē ʻa e mālohi mo e ui fakapalōfisai kia Hōsea, hoko mai ʻa ʻĒmosi, pea ʻo hoko mai ai pē ʻo aʻu mai kia Siona. Ko e toʻu tangata tatau. Naʻe fatu fakakū ʻa e tohi, naʻe fatu ʻa e tohi ʻi he taʻu 760 K.M. Lolotonga ia e pule ʻa Selopoame Ua, ko e tuʻi ʻo ʻIsileli. Pea tuʻi leva ʻa ʻUsaia ʻi Siuta. Naʻe faʻu ʻa e tohi maʻa hai, ʻekeʻi pe ko e faʻu ʻa e tohi ke ʻave kia hai. Ko e tali, maʻa e kakai ʻo ʻIsileli mo e puleʻanga tokelau ʻa ia ko Siuta ia. Ko e fakatokanga ʻa e palōfita ko ʻĒmosi. Naʻa ne fakatokanga hangatonu ki he ongo tuʻi mo e kakai, ka ʻikai te nau tafoki pea mei heʻenau ngaahi angahala, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tautea, fakamāuʻi kinautolu, pea ʻe tauteaʻi kinautolu. ʻA ia ko e foʻi fakatokangaʻi ʻi Solo, naʻe fatu e tohi maʻa hai, kakai ʻIsileli, puleʻanga tokelau, ko e puleʻanga Siuta ia, pea ʻikai ngata ai, ko e fekau kia nautolu, ke nau fakatomala, kapau he ʻikai ke nau fakatomala ʻa Siuta mo ʻIsileli, ʻe fakamāuʻi kinautolu, ko e ʻuhinga ʻa ʻĒmosi ko ē, ʻa ē naʻa ta lave ki ai he supiesi ko e fakamaau totonu. ʻA ia ʻe fakamāuʻi kinautolu, Pea ko e meʻa ko ē ka ʻe tautea, pea ʻe tauteaʻi kinautolu. Tefitoʻi akonaki ia ʻa e tohi Hōsea, ʻa e tohi ʻĒmosi. Ko e ngaahi fakatokanga ʻe hoko mai ʻa e fakamaau totonu, pea mo e tautea ʻa e ʻOtua, pea ʻe ui foki kinautolu ʻe he ʻEiki. Ko e ngaahi foʻi lea mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻoku toutou heʻaki ʻi he tohi ʻĒmosi. ʻA ia, ko e foʻi lea he ʻoku tolu pe fā ʻa e angahala ʻa ʻIsileli. Kau e foʻi lea ko ia, kau e foʻi lea ko ia ʻi hono toutou heʻaki, hā he vahe 7, hā he vahe 3, hā he vahe 5, ʻa e toutou leaʻaki ʻe ʻĒmosi, ʻoku tolu pē, pe ʻoku fā ʻa e angahala ʻa ʻIsileli. Pea ko e taha, ka kuo hoko mou foki mai kiate au. Ka kuo hoko ʻa e angahala ke mou māvae ai mo au, mou foki mai. He ʻoku kei meesi pē mo ʻaloʻofa pē ʻa e ʻOtua. Ko e sio fakamatala lahi eni, tau hanga vahevahe ia ki he konga lalahi ʻo e, ʻe fā. ʻUluaki, ko e ngaahi tautea ʻe hoko mai ki ʻIsileli, pea mo e ngaahi fonua ofi ai. Maʻu ia ʻia ʻĒmosi vahe 1 veesi 1 ki he 26. Ua, ko e lea ʻa ʻĒmosi ki he angahala. Ko e taimi ena naʻe lototoʻa ai ʻa ʻĒmosi ʻi he ʻoange ʻa e palōfisai ki ai ke ʻalu ʻo lea hangatonu ki he tuʻi, ʻa e fai angahala ʻa Selopoame 2 ʻi ʻIsileli pea mo Siosaia ʻi he 760 K.M. ʻi Siuta, pea lea hangatonu pē ʻa ʻĒmosi, ʻalu hangatonu pē ʻa ʻĒmosi ʻo kailangakiʻi, pea ne hanga malangaʻi ʻoku fai angahala ʻIsileli pea mo Siuta. Pea ʻoku kamata pē fai angahala mei he tuʻi, tapu pea mo ʻEne ʻAfio, ʻo aʻu ki ha lauvale mo e kakai ʻo e fonua. ʻIkai toe hao ha taha. Fai angahala pē mei he tuʻi ʻo aʻu ki he kakai. Ko e ʻuhinga ia naʻe lea fefeka ai ʻa ʻĒmosi ki he angahala, maʻu ia he vahe 3, veesi 1 ki he 14. Pea ko e tolu e fekau ʻa e vahevahe lalahi, ko e ngaahi vīsone ʻoku hā ai ʻa e ngaahi fakakaukau ʻa e ʻOtua kau ki ʻIsileli. Lolotonga hono ui ʻa ʻĒmosi, Solo, kuo ʻosi tā palani e ʻOtua ki he tautea ʻe fai, ʻe fakahoko ki ʻIsileli pea mo Siuta. Pea ko e ngaahi vīsone ko ia, naʻe fakahā ko ia, hā ia ʻia ʻĒmosi vahe 7, veesi 1 ki he veesi 10. Pea ko e fakaʻosi leva ʻi he konga vahevahe lalahi, ʻi he konga lalahi fā, ko e palōmesi ʻo e tāpuaki ʻi he kahaʻu. ʻOsi pē ʻa hono toutou fakatokanga ʻe ʻĒmosi ʻa e angahala ʻe fakamāuʻi ai kinautolu ʻe he ʻOtua, pea ʻikai ngata ai ka ʻe hoko atu e tautea ʻo ne hanga tauteaʻi kinautolu. Pea aʻu leva ki he konga fakaʻosi e tohi ʻa Hōsea, ʻa ia ko e vahe 7 ia, veesi 1 ki he 10, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai ko e palōmesi ʻo e tāpuaki ʻi he kahaʻu. Tā ko e ʻosi ʻa e foʻi fakaʻauha ko eni, pea ʻe tō leva ʻa e tāpuaki mo e fakamaʻa ʻo ʻIsileli pea mo Siuta, ʻe maʻu ia ʻa e tāpuaki ko ia ʻi he kahaʻu. Maʻu ia ʻia ʻĒmosi vahe 9, veesi 1 ki he 15. Ta hanga toe veteki hifo ʻa e foʻi vahevahe lalahi ʻe fā ko ia ʻo toe fakaikiiki ange. ʻA ia ko hono ta hanga ʻo toe slice ke toe momoiki ange ʻa e foʻi vahe lalahi ʻe fā ko ia. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e ngaahi tautea ʻe hoko mai ki ʻIsileli, pea mo e ngaahi fonua ofi ai, maʻu ia ʻia ʻĒmosi vahe 1 veesi 1 ki he 26. Ko e lea ʻa ʻĒmosi ki he angahala, maʻu ia ʻia vahe 3, veesi 1 ki he 14. Ko e ngaahi vīsone ʻoku hā ai ʻa e ngaahi fakakaukau ʻa e ʻOtua kau ki ʻIsileli. Naʻe lahi ʻa e ngaahi vīsone, naʻe hanga, naʻe fakahā kia ʻĒmosi ʻe he ngaahi vīsone ʻa e meʻa ʻoku fakakaukauʻi he ʻOtua mo palani he ʻOtua te ne fai ki ʻIsileli, pea te ne hanga ʻo fai ki Siuta. ʻA ia, ʻoku maʻu ia he vahe 7, veesi 1 ki he 10. Pea ta ʻalu hifo ai ki he, ko e taha, ko e palōmesi ʻo e tāpuaki ko ē naʻa ta lave ki ai hili ʻa e tauteaʻi mo e fakamāuʻi, pea mo honau ō ʻo ngaue pōpula ko ē ki Pāpilone, pea tō leva ʻa e palōmesi mo e tāpuaki, ʻo tāpuakiʻi ʻaki e kahaʻu, ʻo e kahaʻu ʻo ʻIsileli, pea mo Siuta. Maʻu kātoa e vahe 9, kamata he veesi 11 ki he veesi 15, pea ʻikai ngata ai, ko e hoko atu pē eni ia ʻa e sio fakaikiiki koeʻuhi ki he ngaahi tautea ʻe hoko mai ki ʻIsileli, pea mo e ngaahi fonua ofi ai. Ko e ngaahi fonua, ko hono talateu maʻu ia ʻi he vahe 1, ʻĒmosi vahe 1, veesi 1 ki he 2. Ko e ua, ko Tāmasikusi. Ko Tāmasikusi, ko Sīlia ia. Ko Sīlia ia. ʻA ia ʻoku maʻu ia he vahe 1 veesi 3 ki he veesi 5. Ko Kasa. ʻA ia, manatuʻi foki Solo, ʻoku lolotonga kau ʻa e kolo ko eni hono tauʻi he taimi ni ʻe ʻIsileli mo Palesitaine, ē? Ko ia. ʻA Kasa. ʻA ia, ko hono hingoa kimuʻa ko Filisitia. Manatuʻi e ngāueʻaki ko ē ʻa e tau ko ē ʻa Tēvita mo Kolaiate, ko e fuʻu faʻahi ia e kau Filisitia. ʻA ia ko Kasa ia ko hono hingoa ia he ʻaho ni, ʻa Kasa. ʻA ia, ka ko e ʻuhinga ia, mei he Tohi Tapu, ʻoku ʻasi he Tohi Tapu, ko e kau Filisitia ia. Ē, ʻa ia ko e ngaahi fonua ni ko ē naʻe lavea kovi ʻi he foʻi fakaʻauha ko eni naʻe fai. Kau ai ʻa Taia, kau ai ʻa ʻĪtomi, kau ai ʻa ʻĀmoni, kau ai ʻa Moape, Siuta, pea mo ʻIsileli, ko e ongo fonua ia ʻo e ʻOtua. Maʻu kātoa Kasa, ʻa ia ko e kau Filisitia ia, vahe 1 veesi 6 ki he 8, Taia, vahe 1 veesi 9 ki he 10, ʻĪtomi, vahe 1 veesi 11 ki he 12, ʻĀmoni, vahe 1 veesi 13 ki he 15, Moape, vahe 2 veesi 1 ki he 4, Siuta, vahe 2 veesi 4 ki he 5, pea mo ʻIsileli, ko e vahe 2 veesi 6 ki he 16. Ko e lea ʻa ʻĒmosi ki he angahala, naʻe maʻu ia, ʻoku maʻu ia he vahe 3. ʻĒmosi vahe 3 veesi 1 ki he 14. Ko e ʻuluaki fekau ia naʻe ʻoange kia ʻĒmosi, ke ne hanga ʻo malangaʻi mo fakatokanga ʻoku fai angahala ʻIsileli pea mo Siuta. Maʻu e vahe 3 veesi 1 ki he 15. Ko e fekau hono ua naʻe maʻu ia, ʻoku maʻu ia ʻia ʻĒmosi vahe 4 veesi 1 ki he 13. Pea ko hono tolu e fekau, ko e maʻu ia he vahe 5 veesi 1 ki he 14. Ko e ngaahi vīsone eni naʻe hā ai ʻi he ngaahi fakakaukau ʻa e ʻOtua ʻe fai ki ʻIsileli. Maʻu ia ʻia ʻĒmosi vahe 7 veesi 1 ki he 9. Vīsone ʻuluaki. Ko e vīsone eni ko ē ʻoku tāpalasia holo he kakai, ʻoku loi, mo e ʻū meʻa ko ia. Ko eni ʻoku fakamatalaʻi hangatonu pē ʻe he Tohi Tapu. Ko e vīsone eni ʻo kau ki he heʻe. Kau ki he fuʻu, ko hono fakaʻauha mai ʻo e heʻe ke ne fakaʻauha ʻa e ʻakau ʻo e fonua. Pea maʻu ia e vahe 7 veesi 1 ki he 13. Ko e ua e vīsone, ko e fuʻu afi lahi. Maʻu ia ʻi he, ʻe tō e fuʻu fakaʻauha ko e hangē ha afi, tō e vela he funga e fonua, hangē ko hono tutu ko Sōtoma mo Komola. Maʻu ia e vahe 7 veesi 7 ki he 9. Vīsone ʻo e fua vai. Manatuʻi ko e vīsone, ko eni ko e vīsone, ngaahi vīsone kātoa eni ʻa ʻĒmosi. Pea ko e tala kotoa e ngaahi vīsone ko eni ʻi he taimi ʻoku ne maʻu ai e maʻu mohe ai, kae fakamatala he vīsone ʻi he ʻatamai mo e laumālie ʻo ʻĒmosi. Pea ko ʻene ofo hake pē ko ia ʻo ne hiki mo e ngaahi fakamatala ko ia naʻe mamata ki ai. ʻA ia ko e vīsone ki he fua vai, koeʻuhi ko e fehālaaki pea mo e tōmokosi, mo e tuʻu maumau ʻa e fonua ʻe Solo. Pea ko e ʻuhinga he hae ʻa e ʻāngelo mo e fua vai. Ke toe fua, ke fua tatau, ke palanisi ʻa e moʻui ʻa e fonua, mo e finangalo ʻo e ʻOtua. He ʻoku tō kehekehe ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua mo ʻIsileli, pea mo Siuta. Ka ko e fakahā ʻe he fua vai, he ko e meʻangāue eni naʻe ngāueʻaki lahi taha ʻi he langa ʻi ʻIsileli, pea mo Siuta, ʻa e fua vai. Pau, manatuʻi ko e fonua naʻe manako ki he langa ʻā, ʻaonga ʻaupito e fua vai ke ne hanga ʻo tala e hangatonu, pea mo e piko, ʻa e ngāueʻaki ʻo e ʻā hono langa e ʻā. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ʻoange e vīsone ko ē ki he fua vai kia ʻĒmosi, manatuʻi ko e ʻuhinga ʻĒmosi ko e justice, ko e fakamaau totonu. Ko hono fua vai, ʻoange ʻena meʻa fua vai, ko ha meʻangāue kia ʻĒmosi, ke ne hanga fua tatau ʻaki ʻa e moʻui ʻa e fonua, ʻi he moʻui fakasōsiale, moʻui fakamōlale, moʻui fakateolosia, pe ko e moʻui fakalotu, moʻui fakapolitikale. Ko e hā pē ha faʻahinga moʻui. ʻOange leva ʻa e vīsone ki he fua vai, ko hono ʻuhinga he kuo tō kehekehe ʻa ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ʻenau fai angahala. Mālohi ʻenau fai angahala. Ko e fakamanamanai ʻo ʻĒmosi ʻe he taulaʻeiki loi, ko ʻAmasaia. ʻOku ʻi ai e kau tala laumālie, Solo, tau tokanga he kuonga ko eni he ʻoku ʻi ai e ngaahi, ʻoku hū mai e kau fie Kalaisi, ʻi he meʻa ko e tala laumālie loi. Pea nau haʻu leva kinautolu, ʻo meʻangāueʻaki e Tohi Tapu, ke nau hanga, ka te tau ʻilo hono fua. Te tau ʻilo hono fua. He ʻoku nau tala mai, fakahā mai he laumālie ke pehē, ʻosi ko ia fehangahangai ia. ʻA ia ko e tēvolo foki ia. Tala ʻe ia e meʻa ko e meʻa mei he laumālie. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku mahuʻinga ai e tohi ʻĒmosi, koeʻuhi ko hono ʻaʻau ʻene ngaahi vīsone. Ko e fakamanamanaʻi ʻo ʻĒmosi he taulaʻeiki loi, ko ʻAmasaia. Manatuʻi ko e taulaʻeiki eni, naʻa ne ngāue fakatamai, naʻa ne ngāue fakataulaʻeiki ki he tuʻi ko ia ʻo ʻIsileli. Pea, ʻi he taimi ko ē naʻe hū atu ai ʻa ʻĒmosi ko ē, ʻoku lolotonga tangutu mai ʻa e kau tala laumālie loi ko eni, fakatēvolo, pea hū atu ʻa ʻĒmosi ia mo e moʻoni. ʻO ne fakamatala ʻe ia ʻa e moʻoni. Pea ʻita ai ʻa ʻAmasaia ʻo tuli ʻa ʻĒmosi, ke foki ki ʻuta ki hono kolo. He naʻe nofo vao pē he kiʻi kolo ko ē ko Tekoa. Pea naʻe foki ai ʻa ʻĒmosi, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e kau palōfita mo e kau tala laumālie loi, mo e kau taulaʻeiki loi. Vīsone ʻo e kato foʻi ʻakau, hā ia ʻi he vahe 8 veesi 1 ki he 14. ʻA e mamata ko ē ʻa ʻĒmosi ki he momoho poloʻuto ʻa e fuʻu kato foʻi ʻakau. Ka ko hono fakaʻuhinga, pe ko hono ʻomai mei he moʻoni fakafolofola, ko e tōtuʻa ia, ko hono fakahā ia he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻi ha vīsone kia ʻĒmosi, kuo tō poloʻuto e angahala ʻi ʻIsileli, pea mo Siuta. Kuo poloʻuto e angahala. Ko e ʻuhinga ia kato foʻi ʻakau ʻene fakaʻofoʻofa ʻene poloʻuto. Ko hono ʻuhinga ʻa e fakaʻofoʻofa e moʻui sītuʻa fakaʻikai ʻOtua ʻa ʻIsileli. Pea kuo hoko ia ʻo poloʻuto ʻenau fai angahala. Pea ko e meʻa ia ʻe fakamāuʻi ai kinautolu, hopoʻi ai kinautolu ʻe he ʻOtua, pea tautea kinautolu. Kātoa, kātoa ngaahi vīsone ko ia, pea vīsone fakaʻosi leva ko e vīsone ʻi he tuʻu ʻa e ʻEiki ʻi he funga ʻōlita. Maʻu ia e vahe 9, veesi 1 ki he 10. Ko e kātokātoa ia ngaahi vīsone ʻa ʻĒmosi. ʻUluaki, ko e heʻe, te ne fakaʻauha e fonua. Ua, ko e afi lahi. Maʻu ia e vahe 7 veesi 7 ki he 9. Tolu, fua vai. Ke toe fua e moʻui ʻa ʻIsileli, ke potupotu tatau, koeʻuhi mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ko hono vīsone ʻĒmosi ʻe he taulaʻeiki loi, ko ia ko ʻAmasaia, Maʻu ia vahe 7 veesi ʻuluaki, 10 ki he 17, pea mo e vīsone ki he kato foʻi ʻakau, ko ʻene polouto, ko e tōtuʻa ʻa e polouto ʻa e angahala ʻi ʻIsileli pea mo Siuta. Maʻu ia ʻi he vahe 8 veesi ʻuluaki ki he 14, vīsone fakaʻosi, ko e tuʻu ʻa e ʻEiki ʻi he funga ʻōlita. Maʻu ia ʻi he vahe 9 veesi ʻuluaki ki he 10. Ko e fakaʻosi leva, ko e palōmesi ʻo e tāpuaki ʻi he kahaʻu, maʻu ia ʻi he vahe 9, 11 ki he 15, ko ʻene ʻosiʻosingamālie ia ʻa e tohi ʻĒmosi, ʻe Solo. Pea ʻoku feʻunga fakakātoa e tohi ʻĒmosi mo e foʻi vahe ʻe hiva, ko ʻene kātoa ia e puipuituʻa, pea mei he tohi ʻa ʻĒmosi. Solo, mahalo pē ʻoku kei toe pē ʻeta taimi ka ta hoko hifo ai pē ki he tohi ʻo e palōfita ko ʻOpetaia. Ko ia. Ko e tohi ʻa e palōfita ko ʻOpetaia ʻi he Fuakava Motuʻa ʻi he Tohi Tapu, ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko e supiesi ʻo e tohi ʻOpetaia, ko e tautea ʻo ʻĪtomi. Ko e tuhu pē ʻa e palofisaia ʻa e palōfita ko eni, tuhuʻi hangatonu pē ia e kolo ʻe fakaʻauha. Ko e tautea, ko e houhau ʻa e ʻOtua ki ʻĪtomi. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi? Ko ʻOpetaia pē. ʻOku ʻikai ʻilo ha meʻa ia ʻo kau kiate ia. Tuku kehe pē ʻene fatu ʻa e tohi ni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha piokalafi, pe ko ha kiʻi hisitōlia, te ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻa ʻOpetaia, ka koeʻuhi pē, ko e kiʻi tohi pē ko eni ʻOpetaia. Pea ko e tohi ko eni ʻa ʻOpetaia, ko e foʻi vahe ʻoku taha pē. ʻA ia te ta lavaʻi pē ia ʻi heʻeta toki taimi ʻoku toe ia. ʻA ia, ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi? Ko ʻOpetaia pē, ʻoku ʻikai ʻilo ha meʻa ia ʻo kau kiate ia tuku kehe ʻene fatu ʻa e kiʻi tohi ni. Naʻe fai fakahū ʻa e tohi ni, hili ʻa e kapa ʻe Selusalema, kapa ʻe Selusalema, ʻe Pāpilone ʻa Selusalema, ʻi he 586 K.M. ia. ʻOku ʻi ai ʻa e fakakaukau ki he veesi, ʻo e veesi 11 ki he veesi 14, ko e lea ʻo e meʻa ni, neongo ʻoku pehē, ko e tohi ko eni, ko e tohi ʻa e tangata ako. Ka ʻi he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke maʻu hano fakamoʻoni mei ai. Naʻa ne fatu ʻe ia ʻa e tohi ni meimei ʻi he taʻu ʻe 30 kimuʻa, ki he 855 K.M. Taʻu 855 K.M., ʻa ia ko e 86 foki ena ta ʻuhinga ki ai, ʻa ē naʻe hoko hake ai ʻa e fakaʻauha ko ē ʻa Pāpilone mo Nepukanesa, hoko 586 ia ko e fakaʻauha hono ua ia. Pea ʻasi hake ai taimi nounou pē ʻa e palōfita ko eni ko ʻOpetaia. Ko e lau ʻa e tohi ki he hā, ko ha palofisai ki ha kakai ʻo ʻĪtomi. Naʻa nau tokoni ki he ngaahi fonua ʻi hono tauʻi ʻo e kakai Siu. ʻA ia ko e kiʻi foʻi palopalema ia ʻoku ʻuhinga ai ʻa e tohi ki ʻĪtomi. Ko hono ʻuhinga he naʻe tā ko ē naʻe kau ʻa ʻĪtomi ia ʻi he sipai. ʻO ne hanga ʻe ʻĪtomi ʻo fakaʻaiʻai holo ʻa e ngaahi fonua kaungāʻapi ke nau hanga ʻo toutou ʻohofi ʻa ʻIsileli pea mo Siuta. Pea tā neʻineʻi ke houhau e ʻOtua ki ʻĪtomi. Ko hono ʻuhinga he naʻa nau tuʻu ʻo tokoniʻi mo fakaʻatā e fili ke ʻohofi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e kakai Siu ko e hako. Ko e hako ia ʻo ʻĪsoa, ʻa e kau ʻĪtomi. Fakatokangaʻi ange ʻene fetaulaki ʻi he tohi ko eni ʻa ʻOpetaia, ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOku tau lava ke ta luelue hifo e ʻū puipuituʻa ʻo ʻilo heni, tā ko ʻĪtomi, matakali ʻĪtomi, ko e hako ia ʻo ʻĪsoa. Ko ia, pea ko ia ia ʻoku ui ko e kāinga ʻo e kau Siu. Tefitoʻi akonaki, naʻe fai angahala ʻa ʻĪtomi, tupu mei he tuʻu tau ki Siuta. Ko ia ai, ʻe tauteaʻi, ʻe fakaake hake ʻa e kau Siu ʻe he ʻOtua ʻo fakafoki ki honau fonua. Ko e meʻa ki he fonua ko ʻĪtomi ʻe ʻange mo ia ki he kau Siu. Houhau ena ʻa e ʻOtua he pango naʻe fai ʻe ʻĪtomi. Meʻa ko ē naʻe hoko, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tauʻi ʻa e kakai Siu, ʻo ne fakahaofi e kau Siu, ʻikai ngata hono fakahaofi e kau Siu, ka ne toe hanga ʻo puke mai mo ʻĪtomi, ʻo ʻomai ʻo nau ngāue pōpula ʻaki ʻe he kau Siu. Koeʻuhi, ko ʻenau sipai takai holo ʻi he ngaahi fonua naʻa nau tuʻu ki he kakai Siu, pe ko e kau ʻIsileli, pea mo e kau Siuta. Ko e kī, pe ko e master key ʻo e tohi ʻOpetaia, ʻo e vahe ʻuluaki, veesi 14, Solo, kau lau atu mei he Tohi Tapu ʻa e foʻi veesi ʻoku ui ko e master key ʻo e tohi ʻOpetaia. Pea ʻoua te ke tuʻu ʻi he fakamaauʻanga tuʻu ʻo e hala ke tuʻusi hono kakai. Kuo u hao, pea ʻoua te ke tukuange hono toenga ʻi he ʻaho ʻo e mamahi. ʻA ia ko e ʻuhinga ia e master key ʻa e foʻi tohi ʻa ʻOpetaia vahe ʻuluaki veesi 14. ʻUhinga ia ʻoku master key ai. Ko e fakatokanga ʻa e ʻOtua kia kinautolu ʻoku nau tuʻu ʻo maʻunga tuʻu ke nau hanga ʻo tuʻusi ʻa e kakai ʻoku finangalo e ʻOtua ke fakahaofi ka ko e kau Siu. Pea ʻoua te ke tukuange hono toenga ʻi he ʻaho ʻo e mamahi. Ko e master key ia e tohi ʻOpetaia, ʻOpetaia vahe ʻuluaki veesi 14. Ngaahi foʻi lea mahuʻinga, hangē ko hoʻo fai ʻo pehē. Foʻi lea ia ʻoku toutou heʻaki ʻi he kiʻi foʻi vahe. Manatuʻi ko e vahe pē eni ʻe taha, ʻa e kiʻi foʻi lea pē ko ē ʻoku toutou heʻaki ʻi he vahe taha ko ia, hangē ko hoʻo fai ʻo pehē ʻa e fai kiate koe. Hangē ko hoʻo fai ʻe pehē hoʻo fai kiate koe. Ko e ʻuhinga ia ʻa e ngaahi foʻi lea mahuʻinga ʻoku toutou heʻaki ʻe ʻOpetaia. Ko e sio fakalūkufua, pe ko e sio fakamatalahi, ko e hoko ki ʻĪtomi ʻa e tautea. Maʻu ia he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he hiva. Manatuʻi ko e vahe pē taha. Pea ko hono A ia, ko e B, ko e ʻulungaanga fakalielia ʻo ʻĪtomi ki Siuta. Hoko atu ia vahe veesi 10 ki he veesi 14. Pea ko e taha, ko e ngaahi tautea ki he ngaahi puleʻanga, hoko atu ia veesi 15 ki he veesi 16. Ko e taha, ko e fakaake hake ʻo Siuta, hoko atu ia veesi 17 ki he veesi 21. Pea ko ʻene ʻosi ia ʻa e tohi ʻoku ui ko e tohi ʻOpetaia. ʻA ia ko e foʻi vahe pē ʻe taha ʻa e tohi ʻOpetaia. Solo, kei toe pē ʻeta taimi ka ta hoko atu ai pē ki he tohi ʻa e palōfita ko Siona. Ta hū atu pē ki ai pe ko e hā ngataʻanga, kae toki fakaʻosi. Ko e tohi ʻa e palōfita ko Siona ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko e supiesi ʻo e tohi ʻa e palōfita ko Siona, ko e misinale toumoua. Manatuʻi ko Siona, ko e tangata ʻiloa ʻene ngāue fakamisinale, naʻa ne fakahaofi ʻa Ninive. Ka naʻe hola foki ia, ʻo toki fakapuku mai he fuʻu ika, ʻo ne fakafoki mai ia ki Ninive. Ka ko e ʻuhinga ia ʻo e supiesi, pe ko e ʻuhinga ia e kaveinga e foʻi lea ʻo e tohi Siona, ko hono supiesi, ko e misinale toumoua. Misinale ʻoku ʻikai pau hono loto. Toumoua. Fefokifokiʻaki. Naʻe pehē ʻa e ʻulungaanga ʻo e palōfita ko eni ko Siona. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi? Ko Siona pē. Ko ʻene haʻu pea mei fē? Haʻu mei Kati. Hefeli. ʻE ofi ki Nāsaleti ʻi Kāleli. Ko e kiʻi kolo ko eni, ʻa ia ʻoku tau faʻa fanongo pē, ʻoku faʻa ʻasi pē ʻi he Tohi Tapu, ko ʻene haʻu mei Kati, Hefeli, ʻa ia ko hono ʻuhinga ʻoku ofi pē ʻi he tafaʻaki ʻo Nāsaleti ʻi Kāleli. ʻOku ʻi ai ʻa e lau kiate ia ʻia Mātiu, ʻia 2 Tuʻi vahe 14, pea ko e veesi 25, ʻa ia te u hanga ʻo lau atu mei he Tohi Tapu, ke fakamoʻoni ki mai ʻa e kakano ʻo e tohi mei he Tohi Tapu ki ai. Naʻe fakafoki mai ʻe ia ʻa ia ko e 2 Tuʻi vahe 14 veesi 25. Naʻe fakafoki mai ʻe ia ʻa e kauʻāfonua ʻo ʻIsileli mei he hūʻanga ʻo Hemati ʻo aʻu ki he tahi ʻo ʻAlapa. ʻO hangē ko e folofola ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia naʻa ne fakafai ʻi heʻene tamaioʻeiki ko Siona, foha ʻo ʻAmitati, ko e palōfita pea mei Kati ʻi Hefeli. Ko ʻene fakamahino ia ʻe he veesi mei he Tohi Tapu ʻa e moʻoni ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai ko e palōfita ko eni ko Siona, ko ʻene haʻu ʻana mei Kati Hefeli, ofi ko e kiʻi kolo ofi Nāsaleti ʻi Kāleli. ʻOku ʻi ai ʻa e lau ai ʻo e tohi. Naʻe fatu fakakū kimuʻa ʻi he 722 K.M. nai. ʻOku lea e tohi ki he hā? ʻOku fakamatala ʻa e tohi ki ha Siu naʻe hingoa ko Siona. Ka maʻu hena, tā ko Siona ko e Siu. Ko e Siu. ʻOku ʻikai ko ha Senitaile, Siona ko e Siu. Naʻe fekau ʻe he ʻOtua ke malanga ki he kolo Senitaile ʻi Ninive. Naʻa ne talangataʻa ʻi he ʻuluaki taimi, pea iku ki heʻene ʻalu taʻeloto pē. ʻA ia ko ʻene foʻi talangataʻa ʻo hola, pea hanga he ʻOtua ʻo tuku atu e fuʻu ika ke ʻalu ʻo folo ʻa Siona, pea ko hono fakafoki ko ia ʻa ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa hono fakamatalaʻi e puipuituʻa ʻa Siona, naʻa ne foki taʻeloto pē. Neongo ʻene manavahē ʻene taʻefie ʻalu ʻo malanga ʻi Ninive, ka ko e pango he kuo lea ia mei he fuʻu loto kete, fakakaukau ia mei he fuʻu loto kete ʻo e ika. Pea kuo pau pē ke ʻalu e ika ia ʻo ʻave ʻo tuku ʻo puʻaki atu ki Ninive. Naʻa ne ʻita he fanongo kiate ia ʻa e kau muli ʻo nau tafoki ki he ʻOtua. ʻA ia ko e talanoa ko ena kia Siona, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo ʻene, ʻa e ʻuhinga naʻe faingataʻaʻia ai ʻa Siona ke ʻalu ʻo fai e foʻi fekau mo e malanga, koeʻuhi he ko e fonua ʻa Ninive, manatuʻi kuo akafia ʻa e meʻa ko e moʻui hafekasi, moʻui fakamuli, moʻui fakasenitaile. Faingataʻa leva kia Siona he ko e Siu, ke ʻalu ʻo malanga ki ha matakali kehe, mo ha fonua kehe. Tefitoʻi akonaki, ʻoku fakahā ʻe he aʻusia ʻa Siona ʻa e tokanga ʻa e ʻOtua ki he kakai kotoa pē, ʻo ʻikai ko e Siu pē. Naʻe fakakaukau e kau Siuta, pea mo e kau ʻIsileli, ko kinautolu pē ʻa e kakai ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai. Ko e ʻOtua, ʻoku ne mahuʻingaʻia ʻi he faʻahinga ʻo e tangata ʻi māmani kātoa. Ko e aʻusia naʻe aʻu ki ai ʻi he loto kete ʻo e ika, ko ha fakatātā totonu. Solo, ko e kiʻi foʻi vete ena ia ʻoku ʻasi ʻi loto ʻi he puipuituʻa, ʻa ia ʻo pehē, ko e aʻusia naʻe aʻu ki ai ʻi he loto kete ʻo e ika, ko ha fakatātā ʻo e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Vakai kia Mātiu vahe 12 veesi 38 ki he 41, ʻoku maʻu ai. Pea mo Mātiu vahe 16 veesi 4, pea mo Luke vahe 11 veesi 29 ki he 32. ʻOku maʻu kātoa ai ʻa e foʻi fakatātā ʻa e nofo ʻi he loto kete ʻa Siona he ʻaho ʻe tolu. ʻOku fakamatalaʻi leva ʻe he Kosipeli ʻia Mātiu, Maʻake, Mātiu, pea mo vahe 12, mo Mātiu vahe 16, mo Luke vahe 11, ʻo fakamatalaʻi ai ʻenau, ko e taipe ia ʻo e nofo kete ʻa Siona, ʻo e nofo faʻitoka, pe ko e nofo fonualoto ʻa Sīsū ʻi he ʻaho ʻe tolu, pea toki toetuʻu mai. Kae kehe ko e foʻi vete pē ia, pea mei he puipuituʻa. Pea ʻoku pau hono fakamoʻoni, ʻomi pau pē hono fakamoʻoni, Ko Mātiu vahe 12 veesi 38 ki he 41, Mātiu vahe 16 veesi 4, pea mo Luke vahe 11 veesi 29 ki he 32. Ko e kī, pe master key ʻo e tohi Siona. Maʻu ia ʻi Siona vahe 3 veesi 10, pea mo Siona vahe 4 veesi 2, pea hiki mei ai ki he veesi 11. Ko e ngaahi master key ia ʻo e tohi Siona. Ko e ngaahi lea mahuʻinga, pea mei heʻene fakafeangai kia Sihova. ʻOku ne ngāueʻaki ko e ngaahi lea mahuʻinga ia, ʻoku ne toutou hē ʻaki, mei heʻene fakafeangai kia Sihova, mei heʻene fakafeangai kia Sihova, tuʻo tolu ʻene hē ʻaki ʻa e lea tatau pē, mei heʻene fakafeangai kia Sihova, tuʻo tolu. ʻI he vahe ʻuluaki veesi 3. Tokonaki ʻe he ʻOtua, tuʻo fā. Foʻi lea ko e tokonaki. Tokonaki ʻe he ʻOtua, tuʻo fā. Ko e sio fakamatalahi. Ko e palōfita talangataʻa. Maʻu ia he vahe ʻuluaki. Ko hono vahevahe lalahi ena ʻo e foʻi tohi ko ē ʻa Siona. ʻUluaki pē konga ʻuluaki, ko e palōfita talangataʻa. Maʻu kātoa he vahe ʻuluaki. Ko hono ua, ko e palōfita lotu. Pray. ʻA ia, maʻu ia he vahe 2. Pea ʻi he tolu, ko e palōfita malanga. Koeʻuhi he ko hono ui, meimei ui pē ʻa Siona ke malanga. Ui pē ke malanga. Ui ke malanga ʻi Ninive, ui ke ʻalu ʻo malanga ki fē. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia. Ko e ui pē ʻo Siona fakatefito ke ʻalu ʻo fai ʻa e malanga. Pea ko hono konga fakaʻosi leva, ko e vahe fakamuimui ia e tohi Siona, ko e vahe 4. ʻA ia, ko e palōfita ʻita. Mahino pē, ko e tangata eni, ko e tangata ʻita. Ko ʻene ʻuhinga ia naʻa ne fakafepakiʻi ai e ui naʻe fai ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene fakapoʻuli vave. Ko e palōfita naʻe ʻikai mole ai ʻa e meʻa ko e ʻita. Ko hono toe slice ke toe ikiiki ange, maʻu pē ia ʻi he sio fakaiki. ʻA ia ko e ʻuluaki, manatuʻi ko e ʻuluaki ʻeta vahevahe lalahi, ʻa eni ʻoku toe, ko e palōfita talangataʻa. ʻUluaki, hono slice ke toe ikiiki ange, ko e ui ʻo Siona, maʻu ia he vahe ʻuluaki, veesi 1 ki he 3, ko e feinga hola ʻa Siona, pea mei he ʻOtua, vahe ʻuluaki, veesi 4 ki he 6, ko e tali ʻa e ʻOtua, maʻu ia he vahe ʻuluaki, veesi 17, ko e palōfita lotu, vahe 2, veesi 1 ki he 10, ko e lotu ʻa Siona, maʻu ia ʻi he vahe 2 veesi 1 ki he 9, ko e tali lotu ʻa e ʻOtua, maʻu ia he vahe 2 veesi 10. Ko e palōfita malanga, ko e konga eni hono ua. Manatuʻi ko e palōfita ʻuluaki, konga ʻuluaki ia, palōfita malanga. Ko e toe ui ʻo Siona ʻe he ʻOtua, vahe 3 veesi 1 ki he 2, ko e malanga ʻa Siona, vahe 3 veesi 1 ki he 4, ko e fakatomala ʻa Ninive, vahe 3 veesi 5 ki he 9, pea ko e tali ʻa e ʻOtua, vahe 3 veesi 10. Pea konga fakaʻosi leva ʻo e tohi Siona ko e palōfita ʻita. Maʻu ia he vahe 4 veesi 1 ki he 11. Ko hono slice ke toe momo iiki ange. Ko e lāunga ʻa Siona, vahe 4 veesi 1 ki he 3, fehuʻi ʻa e ʻEiki, vahe 4 veesi 4 ki he sio ki he veesi 9, ko e fuʻu lepo ʻunufe mo e matangi. Maʻu ia he vahe 4 veesi 5 ki he 8, pea ko e tali ʻa e ʻEiki, maʻu ia ʻi he vahe 4 veesi 9 ki he 11. Ko e tokolahi ʻo e kakai ʻi he kolo ni, naʻe feʻunga mo e toko 120,000 ʻi Ninive. Naʻe tuʻutuʻuni ko ē ʻe he ʻOtua ʻa Siona ke ʻalu ʻo malanga maʻa Ninive. Ko Ninive, ko e kolomuʻa ia ʻo ʻAsilia. Pea ko e fuʻu kolo lahi eni, naʻe feʻunga hono kakai, pea mo e toko 120,000 tupu. Ko e ngataʻanga ia ʻo e puipuituʻa ʻo e palōfita ko Siona. Solo, kau fakafoki atu, pea ʻoku ou tui ta feʻunga he palōfita ʻe tolu ko eni, pea toe leva ʻeta fā ke ta fakaʻosi ʻi he uike ka hoko, he ta polokalama ka hoko. Kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu he lava ko ia ʻa e polokalama ko e Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku toki hoko atu ʻi he taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongo ki heʻetau polokalama. ʻE Faifekau, ʻoku fēfē ʻeta fakamāʻopoʻopo? Solo, kimuʻa ke ta fai e fakamāʻopoʻopo, ʻeta kiʻi fakamāʻopoʻopo. Ko e kiʻi meʻa ʻoku ʻomai he Laumālie kiate au ke u lea atu ʻaki pē ʻi he polokalama ni, naʻa ngalo ʻiate au. ʻUluaki, ko ʻeta polokalama kuo ʻosi naʻa ta lave ai ʻi he ʻomai ʻe he ʻEiki ʻa e meʻa ko eni. Ki he faʻu lao ko eni ʻa e Fale Alea, ke nau hanga ke toʻo e foʻi lea ko e tāmate. Hē? Naʻe ʻi ai ha manatu ki heʻeta polokalama mahalo ki he uike kuo ʻosi pe ko e uike atu. ʻOku ʻikai ke feʻunga ʻa e fonua ko Tonga ko e fonua lotu, ke ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko e ngāue pōpula ki he mate. Mahalo ko e ʻuhinga eni mahalo ʻi he drugs. Pe ko e ʻuhinga mahalo naʻa ta lave ki ai. Ka naʻa ku hanga fakamanatu atu e lea mei he Tohi Tapu. Naʻa ku pehē atu, ʻoku ʻikai ke feʻunga Tonga ke fakahū e konisitūtone ʻa Tonga he foʻi lea ko e ngāue pōpula ki he mate. Pe ko e hā hoʻo manatu ki ai pe ʻikai? Ko ia, ʻe Faifekau, ko e mahalo ko ʻeta polokalama ko ē ʻosi e uike kuo ʻosi, uike atu. Uike atu. ʻI he hono ʻai ko e aleaʻi ko ē ʻa e fakakaukau ko ia, ke ʻave ʻa e faitoʻo konatapu ki he tautea tapu taha. Tautea mate. Pea naʻa ku taʻofi atu. Ko ia. Naʻa ku tala atu, ko e fonua lotu ʻa Tonga, pea ʻoku tau kovinānite mo e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke ʻaonga ke tau hilifaki he konisitūtone foʻi lea ko ia ko e tāmate, pe ko e mate. Ko ia. Pe ko e hā pē ha faʻahinga tautea, kae puʻaki ai foʻi lea ko e mate. Ko ia. ʻI heʻeku vakai hifo ʻoku ʻi ai ʻa e fakatamaki naʻe hoko ʻi pilīsone, ko e pekia ai ʻa e fefine neesi naʻe ʻalu mo e faitoʻo, ʻalu ki ai. Toki lea ʻaki pē heʻeta polokalama ko e hoko leva e foʻi meʻa ko ē naʻa ku ʻuhinga atu ki ai. Ko ia. ʻE Solo, ko e polokalama ni ʻoku tala meʻa e Laumālie ai. Ka ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻe puʻaki atu he polokalama ʻe hoko ia, ʻikai taʻehoko ia. Ko hono fakamoʻoni ia, ʻa e foʻi polokalama ko ē naʻa ku tala atu, ke toʻo e mate, ka ngāue pē ia ka ʻoua ʻe ngāueʻaki ko e tautea mamafa taha ko e ngāue pōpula ki he mate. He ʻoku ʻikai feʻunga ia mo ha fonua lotu, fonua naʻe kovinānite mo e ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻe fakamoʻui, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻe tāmate. Kae kehe, ko e kiʻi ngataʻanga pē, ko ʻeku kiʻi fakatokanga atu pē au, koeʻuhi he ʻomai he Laumālie kiate au ʻa e foʻi, ke u hanga ʻo puʻaki atu ʻa e meʻa ko ia. So, ko ʻeta fakamāʻopoʻopo, kiʻi foʻi veesi pē taha mei he Tohi Tapu, ʻa ia ko e foʻi tefitoʻi fekau pē ia ʻo e Sāpate kuo ʻosi. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke lava ʻeku polokalama malanga ʻi he Sāpate kuo ʻosi, ka te u hanga kātoa kātoa e fā ʻi lēsoni Sāpate kuo ʻosi, haʻi kātoa pē ki he foʻi veesi pē ko eni. ʻA ia ko Maʻake vahe 4 veesi 28. ʻOku fakatupu ia he kelekele ʻiate ia pē, ʻo fuofua fakatupu ʻa e sino, hoko mo e moto pea hoko pea mo ʻene foʻi koane. Fakatokangaʻi ange Solo. Ko e foʻi fekau mei heni, ʻi heʻeta polokalama he ʻaho ni. Manatuʻi ko e talanoa fakatātā eni ʻa Sīsū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku talanoa hena e kakano e foʻi fā ʻi lēsoni ʻo e Sāpate ki he tefitoʻi ʻulungaanga ʻo e tauhi ngoue, pea mo e tengaʻi ʻakau. ʻA ia, ʻoku talanoa tui. Ko e master key ʻo e fā ʻi lēsoni Sāpate kuo ʻosi, ko e tui. Ko e talanoa tui ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga ia naʻa ne ngāueʻaki e talanoa fakatātā, parable. Pea mei he ngaahi tohi kotoa ʻe fā ʻo e Sāpate kuo ʻosi. He ko e tui, Pea ne ʻomai leva e foʻi fakatātā ʻe Sīsū ki he tengaʻi ʻakau mo e tangata tūtuuʻi. ʻA ia ko e tengaʻi ʻakau ʻoku nofo ai e moʻui, ko e kelekele, tangata tūtuuʻi ki he kelekele, ko e kelekele ʻoku nofo ai e ivi. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ke fetaulaki ʻa e moʻui pea mo e ivi. Pea hanga he ivi ʻo fakapunaki e moʻui. Ko e Tohi Tapu, ko e tenga ia moʻui, ʻoku nofo ai e moʻui. Ko e loto, ʻoku nofo ai ʻa e ivi. Pea ko e natula e tangata, ke fetaulaki hono loto, ke tō mai e folofola, ko e tenga moʻui, ʻo tō ki he loto e tangata, pea moʻui ʻi he loto e tangata. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e kelekele lelei, Solo. Kātoa, ʻoku haʻi kātoa e foʻi faʻi lēsoni Sāpate kuo ʻosi ki ai. ʻA ia ko e kātoa, kātoa e ʻipiseli, ko e palōfita, ko e Saame, nau talanoa kātoa ki he mahuʻinga ʻo e tangata tūtuuʻi, ʻoku ne hanga ʻo laku e tenga moʻui, pea tō atu ki he loto ʻo e kau muimui, pe ko e kakai, pea ʻoku totonu ke tō atu ʻo tupu. Ke fetaulaki e tenga ʻoku ʻi ai e moʻui, pea mo e kelekele ʻoku ʻi ai e ivi, pea hanga he ivi ʻo fakapunaki e moʻui, pea ʻoku pehē e folofola. Pea ʻe Solo, ko e ʻuhinga ʻeku lave fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama mei ai. Ko hono ʻuhinga, ʻa e mahuʻinga e Tohi Tapu, ko e hā pē ha meʻa ʻoku ke fai. ʻOku ʻosi fakatohitapu pē, ka ʻoku ke pisinisi, fai he Tohi Tapu. Ka ʻoku ke ako, fai he Tohi Tapu. Ka ʻoku ke ngoue, fai he Tohi Tapu. Ka ʻoku fale hanga, fai he Tohi Tapu. Toutai, fai he Tohi Tapu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ʻataʻatā, ke tō mai e tenga, ʻoku ʻi ai e moʻui ko folofola. ʻO hunuki ʻi he loto e tangata, kelekele taau, pea punakaki ai, mapuna ai e moʻui, pea ko e meʻa ia ʻoku naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Pea ko ena fakatokangaʻi e foʻi veesi, ʻoku fakatupu ia he kelekele ʻiate ia pē. ʻIkai ke tau kau tautolu ʻi he fakatupu, meʻa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau meʻa pē ʻa tautolu fai ko e hunuki ʻa e foʻi tenga. Hunuki pē ki he kelekele ke na fetaulaki mo e ivi, kae punakaki mai moʻui. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ne tupu fakahokohoko. Fakatokangaʻi e lau ʻa e veesi, ʻo fuofua fakatupu ʻa e sino, hoko mai mo e moto, hoko mai mo ʻene foʻi koane. Ko e meʻa kotoa pē ʻi he toluʻi moto, hoko mai ki, ko ʻene hoko mai pē ʻo fakatupu mai ʻa e sino, moto, foʻi koane. Ko e toʻutangata kotoa pē, kuo pau ke tau tupu fakahokohoko. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻuluaki fānau, pea toki ʻalu hifo tamasiʻi ako. Pau pē ke tau ʻalu hake, moʻoni e lea ʻa Paula, ʻoku ou ʻalu, ʻi he taimi naʻa ku kei tamasiʻi ai, naʻa ku anga fakatamasiʻi. ʻOsi pē ko ē ʻo e sino, pea tau ʻalu hake ki he moto, kamata ke moto, pea fatu tangata e moʻui, pea tau ʻalu hake pē ko ē ʻo aʻu ʻo foʻi koane, pea ʻoku falala mai e fonua, pea ʻoku toli leva ʻo ʻaonga ʻo kai, pea maʻu moʻui ai ʻa māmani, ʻi he moʻui ʻa e tokotaha ko ia. Solo, ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻeta kiʻi polokalama, pea mei he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē, kuo mou afea e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Fakatauange ke mou ʻinasi ʻi he tēpile ʻo e ʻaho ni. Tauange ke tāpuakiʻi kimoutolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ke ngāue kotoa pē ʻoku mou fai ʻi he ʻaho ni, pea fai pē ki he kau. Fakamālō atu Solo, ʻi he polokalama, kiate koe ke kau mai ʻa hoʻo taimi, ʻi he fakakakato ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, kau tatau atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu ʻi he lava ko ia e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni, fakamālō atu kiate kimoutolu kau muimui mai ʻi he polokalama, pea mo e fakaafe kiate kimoutolu ki he taimi tatau uike kahaʻu, tau hoko atu ai ʻi he Fafangu ʻo Saione, ka mou meʻa ā.